Melita. Šta je? Ajde, skidaj se s mjesta. Si pio? Jel ti hoćeš dijete ili nećeš, a? Hoću. Onda jezik za zube i skidaj se. Sve do gačice, to ću ja. Ajde. Ma znala sam ja da će se lav u tebi probuditi. Daj samo nemoj previše pričat, molim te, nego daj pomozi s ovom košuljom. Ajde, ajde. Napravi mi to dijete. Ma nemaš problema, Melita, napravit ću ti ja cijelu četu. Neću cijelu četu, jedan će mi biti dovoljno. Ma jasno. Ajde i ti kreni, Melita, sa skidanjem tako naočale za početak. Idemo gumbić po gumbić. Mijau. Ne, to je neki jadni mali lavić, kralj džungle. Da čujem. Wow! Jače. Wow! Wow! Ne ide, Melita, ne ide. Vidiš da više ne mogu ni riknut. Jedino što rikne, to riknuje on. Pa, Melita, stvar je u godinama. Godinama? A da? Pa pola mojih kolegica mi zavidi na liniji. Ma, ne mislim ja na tvoje godine, nego na moje godine. Ti jasno, ti izgledaš super. Prije si bar znao prepoznat ljepotu. Melita, sve si krivo shvatila. I osim toga, Zlata mene više uopće ne uzbuđuje, vjeruj mi. Ja ne znam što se to s tobom desilo od kad si došao u ovu selendru. A valjda lijekovi. I štapići. Štapići. Radio Dragoš. Prekidamo program radi šokantnih vijesti koje sam ja, Danica Hajduk, upravo saznala. Zlata se vratila Đuki u krevet. Čulo ih se do moje kuće kad su radili, znate već što, u Đukinoj staroj kući. Toliko o Đukinoj grofovštini, velikom plemiću plave krvi i dalje najviše prija kmetovska žena. I to tuča. Ajde, marš. Melita, hajde se skidaj. O, ti si već spremna, ha? Spremna, dušo, za tebe uvijek. Ne, to je super, vidim, gačice su tu. Melita, sad ću ti napraviti dijete, ali stvarno. Divno, dušo. Hoćeš možda pojesti nešto prije? Malo teletine sam ti ispekla i malo vina. Neću pojesti ništa, ali vino može, da. Tako je. Izgledaš fenomenalno. Ti si moj lav koji je konačno došao po mene. Došao sam, znala da ćeš ti doći po mene prije. Znam da uvijek previše urlaš u krevetu i samo me dekoncentriraš, Melita. Melita! Samo malo. Melita! Oj, Melita. Lale moj. Oj, ja, dugo te nisam imao. O, Melita. Lale moj, ljubavi moja. Znala sam da me voliš. Ne, znam. Znala sam da me voliš. I ti si meni falila, znaš. Ti meni. Uf.